Briodes i, nes i radd, cawson ni blentyn a dechreuais i swydd newydd wych. Roiais i bwysau mawr ar yn hun i lwyddo. Cwsg oedd y peth cyntaf i fynd. Cyn bo hir oedd y diwch yn ymhen am tanseilio popeth wnes i. Chwerthynes i pan agwrymodd y meddyg bod i'n dioddau gorbryder ac iselder, yna doris i lawr a jyst cwmpo'n ddarnau. Wythnos yn ddiweddarach, galwodd fy mam yng nghyfraith draw i gael fi allan o'r tŷ. Wedi hynny, roedd hi'n dal i droi lan. Byddai'n sgwrsio, na weithiau byddwn ni'n siarad, a byddai'n gwrando. Gwrando'n astyd. Roedd hi'n help mawr i fi. Mae'n amser i ni ofyn y cwestiwn o ran iechyd meddwl dynion. Mae'n amser i newid Cymru.